Бисмиллахир рахманир рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Алиф лам ра. Тилька аятуль китабиль хаким. Алиф лам ра. Это аяты мудрого писания. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. Неужели люди удивлены тем, что мы внушили человеку из их среды предостеречь людей и обрадовать уверовавших вестью о том, что они получат от их Господа воздаяние за свои благодеяния? Неверующие сказали: безусловно, он явный колдун. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. Поистине, ваш Господь Аллах, который создал небеса и землю за 6 дней, а потом возвысился на троне. Он управляет делами, никто не будет заступаться, кроме как после его дозволения. Таков Аллах, ваш Господь. Поклоняйтесь же Ему. Неужели вы не вразумитесь? إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. Все вы возвратитесь к Нему, согласно истинному обещанию Аллаха. Он создает творение в первый раз, а затем воссоздает его, чтобы по заслугам вознаградить тех, которые уверовали и совершали праведные деяния. Тем же, которые не уверовали, уготованы напиток из кипятка и мучительные страдания за то, что они не уверовали. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. Он тот, кто даровал солнцу сияние, а луне свет. Он установил для нее фазы, чтобы вы могли вести летоисчисление и знали счет. Все это Аллах сотворил только ради истины. Он разъясняет свои знамения для людей знающих. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. Поистине, в смене ночи и дня
И в том, что Аллах сотворил на небесах и на земле, есть знамение для людей богобоязненных. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. Поистине тем, которые не надеются на встречу с нами, довольствуются ближней жизнью и удовлетворяются ею, а также тем, которые пренебрегают нашими знамениями. أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. Пристанищем будет огонь за то, что они приобретали. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. Поистине тех, которые уверовали и совершали праведные деяния, Господь поведет верным путем за их веру. В садах блаженства под ними будут течь реки. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Там они будут взывать «Свят Ты, о Аллах!». Там их приветствием будет слово «мир», а их молитвы завершатся словами «Хвала Аллаху, Господу миров». ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. Если бы Аллах ускорил для людей наступление зла, которое они призывают в своих проклятиях, подобно тому, как Он ускорил для них наступление добра, о котором они просят в молитвах, то они непременно погибли бы. Но мы оставляем тех, которые не надеются на встречу с нами, слепо скитаться в своем беззаконии. وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ دَعَانَا لِجَنبِهِ أَوْ قَاعِدًا أَوْ قَائِمًا فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ مَرَّ كَأَن لَّمْ يَدْعُنَا إِلَى ضُرٍّ مَّسَّهُ كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. Когда человека поражает горе, он взывает к нам и лежа на боку, и сидя, и стоя. Когда же мы избавляем его от напасти, он проходит, словно никогда не взывал к нам по поводу постигшего его несчастья. Вот как приукрашено для тех, кто излишествует, то, что они совершают. وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَمَّا ظَلَمُوا وَجَاءَتْهُمْ رُسُلُهُم بِالْبَيِّنَاتِ وَمَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا كَذَلِكَ نَجْزِي الْقَوْمَ الْمُجْرِمِينَ. Мы уже погубили поколения, жившие до вас, когда они поступили несправедливо. Наши посланники привели им ясные доводы, но они не уверовали. Так мы наказываем грешных людей. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Потом мы сделали вас их преемниками на земле, чтобы посмотреть, как вы будете поступать. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ قَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا ائْتِ بِقُرْآنٍ غَيْرِ هَذَا أَوْ بَدِّلْهُ قُلْ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أُبَدِّلَهُ مِنْ تِلْقَاءِ نَفْسِي إِنْ أَتَّبِعُ إِلَّا مَا يُوحَى إِلَيَّ إِنِّي أَخَافُ إِنْ عَصَيْتُ رَبِّي عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ. Когда наши ясные аяты читают тем, которые не надеются на встречу с нами, они говорят: «Принеси нам другой Коран или замени его». Скажи: «Не подобает мне заменять его по своему желанию. Я лишь следую тому, что мне внушают, и боюсь, что если я ослушаюсь Господа моего, меня постигнут мучения в великий день». قُلْ لَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا تَلَوْتُهُ عَلَيْكُمْ وَلَا أَدْرَاكُمْ بِهِ فَقَدْ لَبِثْتُ فِيكُمْ عُمُرًا مِّن قَبْلِهِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Скажи: если бы Аллах пожелал, то я не стал бы читать его вам, и Он не стал бы обучать вас ему. Прежде я прожил с вами целую жизнь. Неужели вы не разумеете? فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْمُجْرِمُونَ. Кто может быть несправедливее того, кто возвел на Аллаха навет или отверг его знамение? Поистине, грешники не преуспеют. وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ قُلْ أَتُنَبِّئُونَ اللَّهَ بِمَا لَا يَعْلَمُ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ. Они поклоняются наряду с Аллахом тому, что не причиняет им вреда и не приносит им пользы. Они говорят: они наши заступники перед Аллахом. Скажи: разве вы можете поведать Аллаху такое на небесах и на земле, чего бы Он не знал? Свят Он и превыше того, что они приобщают в сотоварищи. وَمَا كَانَ النَّاسُ إِلَّا أُمَّةً وَاحِدَةً فَاخْتَلَفُوا وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ فِيمَا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ. Люди были единой общиной верующих, но впали в разногласия. И если бы прежде не было слова твоего Господа, то их разногласия были бы разрешены. وَيَقُولُونَ لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ فَقُلْ إِنَّمَا الْغَيْبُ لِلَّهِ فَانتَظِرُوا إِنِّي مَعَكُم مِّنَ الْمُنتَظِرِينَ. Неверующие говорят: почему ему не ниспослано знамение от его Господа? Скажи: сокровенное принадлежит одному Аллаху. Ждите, и я подожду вместе с вами,
وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً مِّن بَعْدِ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُمْ إِذَا لَهُم مَّكْرٌ فِي آيَاتِنَا قُلِ اللَّهُ أَسْرَعُ مَكْرًا إِنَّ رُسُلَنَا يَكْتُبُونَ مَا تَمْكُرُونَ. Когда мы дали людям вкусить милость после того, как их коснулась беда, они тотчас начали ухищряться против наших знамений. Скажи, Аллах быстрее в ухищрениях. Поистине, наши посланцы записывают ваши козни. هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. Он тот, кто предоставил вам возможность путешествовать по суше и по морю. И вот вы на кораблях, плывущих вместе с ними при благоприятном ветре, которому они рады. Но вдруг подует ураганный ветер, и волны подступят к ним со всех сторон. Они решат, что они окружены, и станут взывать к Аллаху, очищая перед Ним веру. Если ты спасешь нас отсюда, то мы будем одними из благодарных. أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. Когда же Он спасает их, они бесчинствуют на земле без всякого права на то. О люди, ваши бесчинства обернутся только против вас самих. Это благо ближней жизни. Потом вы возвратитесь к нам, и мы поведаем вам о том, что вы совершали. إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس
كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Ближняя жизнь подобна воде, которую мы ниспосылаем с неба и благодаря которой смешиваются земные растения, идущие в пищу людям и животным. Когда же земля покрывается убранством и приукрашается, а ее жители полагают, что они властны над ней, наше повеление постигает ее ночью или днем. Мы превращаем ее в жнивье, словно еще вчера она не изобиловала. Так мы разъясняем знамения для людей размышляющих. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Аллах призывает к обители мира и благополучия, а кого пожелает, наставляет на прямой путь. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Тем, которые творили добро, уготована наилучшая и добавка. Не будет на их лицах ни праха, ни унижения. Они — обитатели рая, в котором они пребудут вечно. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. А воздаянием тем, кто приобрел зло, будет равноценное зло. Их постигнет унижение, и никто не защитит их от Аллаха. Их лица словно покроются клочьями ночного мрака. Они — обитатели огня, в котором они пребудут вечно. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. В тот день мы соберем их вместе, а потом скажем многобожникам: оставайтесь на своих местах вместе со своими сотоварищами. Потом мы разделим их, и сотоварищи скажут им: вы вовсе не поклонялись нам. فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. Довольно того, что Аллах свидетель между нами и вами. Мы не ведали о вашем поклонении. هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون. Там каждый человек испытает то, что он совершил прежде. Они будут возвращены к Аллаху, их истинному покровителю, и покинет их то, что они измышляли.
قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. Скажи, кто одаряет вас уделом с неба и земли? Кто властен над слухом и зрением? Кто мертвое превращает в живое, а живое превращает в мертвое? Кто управляет делами? Они скажут «Аллах». Скажи, неужели вы не будете богобоязненны? فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون. Таков Аллах, ваш истинный Господь. Что может быть после истины, кроме заблуждения? До чего же вы отвращены от истины? كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون. Так подтвердилось слово твоего Господа о том, что нечестивцы не уверуют. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون. Скажи, есть ли среди тех, кого вы предаете в сотоварищи к Аллаху, такой, который создает творение, а затем воссоздает его? Скажи, Аллах создает творение, а затем воссоздает его. До чего же вы отвращены от истины? قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون. Спроси, есть ли среди тех, кого вы предаете в сотоварищи к Аллаху, указывающий путь к истине? Скажи, Аллах указывает путь к истине. Кто более достоин того, чтобы за ним следовали? Тот, кто сам указывает путь к истине, или же тот, кто не может найти верного пути, пока ему не укажут на него? Что с вами? Как вы судите? وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون. Большинство их следует своим предположениям, но ведь предположения никак не могут заменить истину. Поистине, Аллаху известно о том, что они совершают. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. Этот Коран не может быть сочинением кого-либо, кроме Аллаха. Он подтверждает то, что было до него, и разъясняет Писание от Господа миров, в котором нет сомнения.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. Или же они говорят, он выдумал его. Скажи, принесите одну суру, подобную этим, и призовите, кого сможете, кроме Аллаха, если вы говорите правду. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. Нет, они объявили ложью то, что не могли объять знанием и что еще не исполнилось. Таким же образом его отвергли их предшественники. Погляди же, каким был конец несправедливых. ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين. Среди них есть такие, которые уверуют в него, и такие, которые не уверуют в него. Твой Господь лучше осведомлен о распространяющих нечестие. وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون. Если тебя сочтут лжецом, то скажи, мне достанутся мои деяния, а вам ваши деяния. Вы не причастны к тому, что я совершаю, а я не причастен к тому, что совершаете вы. ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. Среди них есть и такие, которые выслушивают тебя. Разве ты можешь заставить слышать глухих, если они к тому же не разумеют? ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. Среди них есть и такие, которые смотрят на тебя. Разве ты можешь наставить на прямой путь слепых, если они к тому же не видят? إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. Поистине, Аллах ни в чем не проявляет несправедливости к людям, но люди сами несправедливы к себе. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. В тот день Аллах соберет их, словно они пробыли на земле или в могилах, всего лишь 1 дневной час, и они узнают друг друга. Поистине убыток потерпят те, которые считали ложью встречу с Аллахом и не следовали прямым путем. وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي نَعِدُهُمْ أَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Мы покажем тебе часть того, что мы обещали им, или же умертвим тебя, но они все равно вернутся к нам. Кроме того, Аллах — свидетель того, что они совершают. وَلِكُلِّ أُمَّةٍ رَسُولٌ فَإِذَا جَاءَ رَسُولُهُمْ قُضِيَ بَيْنَهُم بِالْقِسْطِ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. У каждой общины есть посланник. Когда же приходил посланник, между ними все решалось по справедливости, и с ними не поступали несправедливо. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Они говорят, когда же исполнится это обещание, если вы говорите правду. قُل لَّا أَمْلِكُ لِنَفْسِي ضَرًّا وَلَا نَفْعًا إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ لِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ إِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ فَلَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Скажи, я не способен причинить себе зло или принести себе пользу, если того не пожелает Аллах. Для каждой общины установлен срок. Когда же наступает их срок, они не могут отдалить или приблизить его даже на час. قُلْ أَرَأَيْتُمْ إِنْ أَتَاكُمْ عَذَابُهُ بَيَاتًا أَوْ نَهَارًا مَاذَا يَسْتَعْجِلُ مِنْهُ الْمُجْرِمُونَ. Скажи, как вы думаете, какую часть мучения от Аллаха будут торопить грешники, если они постигнут вас ночью или днем? أَثُمَّ إِذَا مَا وَقَعَ آمَنْتُمْ بِهِ الْآنَ وَقَدْ كُنْتُمْ بِهِ تَسْتَعْجِلُونَ. Неужели вы уверуете в них только тогда, когда они постигнут вас? Неужели теперь, после того, как вы торопили их? ثُمَّ قِيلَ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا ذُوقُوا عَذَابَ الْخُلْدِ هَلْ تُجْزَوْنَ إِلَّا بِمَا كُنتُمْ تَكْسِبُونَ. Потом будет сказано тем, кто поступал несправедливо: «Вкусите вечные мучения. Разве вам не воздается только за то, что вы совершали?» وَيَسْتَنبِئُونَكَ أَحَقٌّ هُوَ قُلْ إِي وَرَبِّي إِنَّهُ لَحَقٌّ وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ. Они спрашивают тебя, неужели это правда? Скажи, конечно, клянусь моим Господом. Это подлинная правда, и вам не избежать этого. وَلَوْ أَنَّ لِكُلِّ نَفْسٍ ظَلَمَتْ مَا فِي الْأَرْضِ لَافْتَدَتْ بِهِ وَأَسَرُّوا النَّدَامَةَ لَمَّا رَأَوُا الْعَذَابَ وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْقِسْطِ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. Если бы несправедливый человек владел всеми богатствами земными, то он отдал бы их в качестве выкупа. Они скроют раскаяние, когда увидят мучения. Между ними рассудят беспристрастно, и с ними не поступят несправедливо. أَلَا إِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ أَلَا إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَلَكِنَّ
أكثرهم لا يعلمون. Знайте же, что Аллаху принадлежит то, что на небесах и на земле. И знайте, что обещание Аллаха – истина, но большинство из них не знают этого. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون. Он оживляет и умерщвляет, и к Нему вы будете возвращены. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. О люди! К вам от вашего Господа явилось назидание, исцеление для того, что в груди, верное руководство и милость для верующих. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Скажи, это благодеяние и милость Аллаха. Пусть они возрадуются этому, ибо это лучше того, что они накапливают. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. Скажи, что вы думаете об уделе, который ниспослал Аллах, часть которого вы объявили запретной, а часть дозволенной? Скажи, Аллах позволил вам это, или же вы возводите навет на Аллаха? وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. Что думают о дне воскресения те, которые возводят навет на Аллаха? Поистине, Аллах милостив к людям, но большинство из них неблагодарно. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Какой бы поступок ты ни совершал, что бы ты ни читал из Корана, и что бы вы ни совершали, мы наблюдаем за вами с самого начала. Ничто на земле и на небе не скроется от твоего Господа, будь оно даже весом в пылинку, или меньше того, или больше того. Все записано в ясном Писании. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Знайте же, что приближенные Аллаха не познают страха и не будут опечалены. الذين آمنوا وكانوا يتقون. Те, которые уверовали и были богобоязненны. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة
لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. Им предназначена радостная весть в жизни ближней и в последней жизни. Слова Аллаха не подлежат отмене. Это и есть великое преуспеяние. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. И пусть не печалит тебя то, что они говорят. Поистине могущество целиком принадлежит Аллаху. Он слышащий, знающий. ألا إن لله من في السماوات ومن في الأرض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. Знайте же, что Аллаху принадлежат те, кто на небесах, и те, кто на земле. Чему же следуют те, которые взывают вместо Аллаха к сотоварищам? Они следуют лишь предположениям, и они лишь строят домыслы. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. Он тот, кто создал для вас ночь, чтобы вы отдыхали в течение нее, и создал день светлым. Поистине, в этом знамение для тех, кто внимает. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض إن عندكم من سلطان بهذا أتقولون على الله ما لا تعلمون. Они говорят, Аллах обзавелся сыном. Свят он богат, и ему принадлежит то, что на небесах, и то, что на земле. Нет у вас никакого доказательства этому. Неужели вы наговариваете на Аллаха то, чего вы не знаете? قل إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. Скажи, поистине те, которые возводят навет на Аллаха, не преуспеют. متاع في الدنيا ثم إلينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. Они попользуются мирскими благами, а потом вернутся к нам. И тогда мы дадим им вкусить тяжкие мучения за то, что они не уверовали. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم قضوا إلي ولا تنظرون. Прочти им рассказ о Нухе. Вот он сказал своему народу: «О народ мой! Если вам тяжко от того, что я нахожусь среди вас и напоминаю о знамениях Аллаха, то я уповаю на Него. Объединитесь со своими идолами и действуйте открыто, а затем возьмитесь за меня
и не давайте мне отсрочки. فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. Но если вы отвернетесь, то ведь я не просил у вас награды. Меня вознаградит только Аллах, и мне велено быть одним из мусульман. فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. Они сочли его лжецом, и мы спасли его и тех, кто был с ним, в ковчеге. Мы сделали их преемниками и потопили тех, кто отвергал наши знамения. Посмотри же, каким был конец увещеваемых. ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين. После него мы отправили посланников к их народам. Они привели им ясные доводы, но те не уверовали в то, что отвергли прежде. Так мы запечатываем сердца преступников. ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. После них мы послали Мусу и Харуна с нашими знамениями к фараону и его знати, но они возгордились. Они были грешным народом. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين. Когда к ним явилась истина от нас, они сказали: поистине, это очевидное колдовство. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون. Муса сказал: неужели, когда истина явилась к вам, вы говорите, колдовство ли это? Поистине, колдуны не преуспеют. قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين. Они сказали: неужели ты пришел для того, чтобы отвратить нас от того, что мы видели от наших отцов, и чтобы вам обоим досталось величие на земле? Мы не уверуем в вас. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. Фараон сказал: приведите ко мне всех знающих колдунов. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. Когда колдуны явились, Муса сказал им: бросайте то, что вы хотите бросить. فلما
ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. Когда они бросили, Муса сказал: «Вы явили колдовство. Поистине, Аллах сделает его тщетным. Аллах не исправляет деяний, распространяющих нечестие». وَيُحِقُّ اللَّهُ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْمُجْرِمُونَ. Аллах утвердит истину своими словами, даже если это ненавистно грешникам. فَمَا آمَنَ لِمُوسَى إِلَّا ذُرِّيَّةٌ مِّن قَوْمِهِ عَلَى خَوْفٍ مِّن فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِمْ أَن يَفْتِنَهُمْ وَإِنَّ فِرْعَوْنَ لَعَالٍ فِي الْأَرْضِ وَإِنَّهُ لَمِنَ الْمُسْرِفِينَ. Из-за страха перед тем, что фараон и его знать будут преследовать их, Мусе поверили лишь немногие потомки из его народа. Поистине, фараон превознесся на земле. Поистине, он был одним из тех, кто излишествует. وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. Муса сказал: «О мой народ, если вы уверовали в Аллаха и стали мусульманами, то уповайте на Него». فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. Они сказали: «Мы уповаем на одного Аллаха. Господь наш, не делай нас искушением для людей несправедливых». ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. По своей милости спаси нас от людей неверующих. وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا وجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. Мы ниспослали откровение Мусе и его брату. Устройте для вашего народа жилище в Египте, превратите свои жилища в места для поклонения и совершайте молитву. Обрадуй же верующих. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Муса сказал: «Господь наш, Ты даровал фараону и его знати в ближней жизни украшения и богатства. Господь наш, и вот они сбивают других с Твоего пути. Господь наш, уничтожь их богатство и ожесточи их сердца, чтобы они не могли уверовать, пока не увидят мучительные страдания». قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. Он сказал: «Ваша молитва принята. Ступайте прямым путем
и не следуйте за теми, кто не обладает знанием. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Мы переправили сынов Исраиля через море, а фараон и его войско последовали за ними, бесчинствуя и поступая враждебно. Когда же фараон стал тонуть, он сказал: «Я уверовал в то, что нет Бога, кроме того, в кого уверовали сыны Израиля. Я стал одним из мусульман». الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. Аллах сказал: «Только сейчас». А ведь прежде ты ослушался и был одним из распространявших нечестие. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. Сегодня мы спасем твое тело, чтобы ты стал знамением для тех, кто будет после тебя. Поистине, многие люди пренебрегают нашими знамениями. وَلَقَدْ بَوَّأْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مُبَوَّأَ صِدْقٍ وَرَزَقْنَاهُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Мы поселили сынов Израиля в славной стране и одарили их благами. Между ними не было разногласий, пока к ним не явилось знание. Поистине в день воскресения твой Господь рассудит между ними в том, в чем они расходились во мнениях. فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. Если ты сомневаешься в том, что мы не спаслали тебе, то спроси тех, кто начал читать Писание раньше тебя. Поистине, к тебе явилась истина от твоего Господа. Не будь же в числе тех, кто сомневается. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. Не будь в числе тех, которые считают ложью знамения Аллаха, а не то окажешься одним из потерпевших убыток. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون. Поистине, те, о которых подтвердилось слово Аллаха, не уверуют. ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. Пока их не постигнут мучительные страдания, даже если им явятся любые знамения.
فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. Разве были селения, жители которых уверовали после того, как они узрели наказание и им помогла вера, кроме народа Юнуса? Когда они уверовали, мы избавили их от позорных мучений в ближней жизни и дозволили им пользоваться мирскими благами на некоторое время. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. Если бы твой Господь пожелал, то уверовали бы все, кто на земле. Разве ты стал бы принуждать людей обратиться в верующих? وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. Ни один человек не уверует без дозволения Аллаха. Он обрушивает ярость на тех, кто не разумеет. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. Скажи, наблюдайте за тем, что на небесах и на земле. Но знамения и предостережения не приносят пользы людям неверующим. فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. Неужели они ждут дней, подобных тем, которые наступили для их предшественников? Скажи, ждите, и я подожду вместе с вами. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. Потом мы спасем наших посланников и тех, которые уверовали. Так нам надлежит спасать верующих. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. Скажи, о люди, если вы сомневаетесь в моей религии, то ведь я не поклоняюсь тем, кому вы поклоняетесь вместо Аллаха. Я поклоняюсь Аллаху, который умертвит вас, и мне приказано быть одним из верующих. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. Обрати свой лик к религии, будучи ханифом, и не будь из числа многобожников. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Не взывай вместо Аллаха к тому, что не приносит тебе пользы и не причиняет тебе вреда. Если же ты поступишь так, то станешь одним из несправедливых. يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. Если Аллах нашлет на тебя беду, то никто, кроме Него, не избавит тебя от нее. Если Он пожелает одарить тебя благом, то никто не отвратит Его милости. Он одаряет ею того из своих рабов, кого пожелает. Он прощающий, милующий. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. Скажи, о люди, к вам явилась истина от вашего Господа. Кто следует прямым путем, тот поступает во благо себе. А кто впадает в заблуждение, тот поступает во вред себе. Я не смотритель над вами. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. Следуй тому, что внушается тебе через откровение, и терпи, пока Аллах не вынесет приговор, ведь Он наилучший из судей.